Assalamualaikum bro, apa kabar? Waalaikumsalam bro, terima kasih. Saya sehat-sehat juga di sini nih, alhamdulillah. Saya harap kamu di sana pun sentiasa sehat dan sentiasa sukses. Alright, kami pun sehat juga. Oke bro, saya ini ada beberapa soalan lah tentang Amori. Oke, Amori ini di dalam prefektur Jepun, ada berapa prefektur dalam Jepun dan dalam Amori ada berapa daerah? Soalan pertama, di Jepun ada 47 prefecture semua. Di Aomori ada 8 daerah. Daerah tersebut adalah Higashi Tsugaru, Naka Tsugaru, Nishi Tsugaru, Kita Tsugaru, Minami Tsugaru, Kamikita, Sanohe, and Shimokita. Itulah daerah-daerah yang terletak di sini. Yang Tsugaru itu ada Northern Tsugaru, Southern Tsugaru, uh, Western Tsugaru, Eastern Tsugaru. So, those are the district, daerah-daerah di Aomori. Oke, thank you bro. Soalan kedua bro, berapa besar Amori dalam kilometer persegi? Dalam ukuran kilometer persegi. Kalau dapatlah. Lepas itu, dan jauhkah jarak antara daerah-daerah dalam Amori itu? Mungkin sama macam Sabah kah? Maksudnya Amori itu sama besar dengan Sabah. Yang itu. Keluasan Aomori dari kilometer persegi ialah 9.645,64 kilometer persegi. Manakala Sabah ialah 73.904 kilometer persegi. Jadi Sabah adalah 64.258,36 kilometer persegi lebih besar daripada Aomori. Seterusnya, kalau kami atau pelancong datang ke Amori lah, pertama diorang patut pergi dan wajib pergi di mana? Macam kami kalau kami pergi di Amori, apa tempat yang pertama wajib kami pergi? Yang paling menarik. Tempat wajib, walau banyak tempat di sini, tapi tempat wajib kalau first time datang di Aomori, bagi pendapat saya, ialah Istana Hirosaki. Terutama sekali pada musim bunga atau di mana dorong buat Hanami Festival, di mana dorong datang untuk melihat bunga sakura yang blooming. Masa yang sesuai untuk flower viewing ini ialah pada penghujung bulan April dan awal bulan Mei. Kedua, tempat yang saya highly recommend atau festival saya recommend yaitu Festival Goshogawara Tachineputa atau Festival Tanglong Gergasi Goshogawara yang diadakan selalunya pada 4 hari bulan sehingga 8 bulan Ogos setiap tahun. Kalau mau tahu lebih tentang festival ini, sila cek video di sini. Oke bro, soalan seterusnya, keempat. Tentang Islam lah. Macam mana komuniti Islam di Amori? Ada atau tiada? Dan banyakkah ramai? Dan ada masjid juga di sana. Kalau di Amori itu. Kalau ada komuniti Muslim, mungkin ada masjid atau surau. Oke, tidak ramai komuniti Islam di Aomori. Dan juga masjid yang paling dekat dengan tempat saya, kalau driving 2 jam 14 menit, yaitu Medina Masjid dibilang, yang terletak di daerah kami kita di Bandar Rokunohe. Dan yang penting juga soalan ini, makanan. Adakah makanan halal di sana? Dan macam mana kita mau atur sumber makanan kalau di sana? Maksudnya mau cari sumber makanan kalau pergi di sana. Susah kah senang? Makanan halal untuk Islam. Disebabkan tempat saya memang kawasan luar bandar, kira begitu. Bukan macam di Tokyo atau Osaka. Jadi pilihan untuk restoran halal atau makanan halal memang sukar di sini, tidak banyak. Tapi boleh order online dan juga boleh
banyak sayur-sayur yang kamu boleh makan di sini, dan juga ikan, karena industri perikanan antara yang terbaik lah di sini. Kalau di Jepun dia bilang Tsugaru Strait, yang perairan antara kepulauan Honshu dan Hokkaido. Honshu ialah main island. Tsugaru Strait adalah memang kaya dengan perikanan. Banyak ikan-ikan yang kebanyakan yang macam tuna itu, yang bluefin tuna, di sana lah orang dapat di Tsugaru Strait. Also, additional information, kalau mau tahu tentang lebih lanjut dengan orang-orang yang arif begitu, kamu boleh guna Halal Nabi atau Halal Japan page, ada di Facebook, sama ada juga orang punya online blog dorang. So, check it out. Ya, seterusnya bro, adakah case, maksud saya, selamatkah di Aomori itu kalau saya datang sendiri? Macam contohnya single, sendiri-sendiri ya pergi melancong. Selamatkah atau tidak? Sama ada case rompak kah atau ragut kah? Macam di Malaysia ini banyak ragut-ragut, silap ragut masuk kaum sendiri. Sana ada meragut kah? Mana lah tahu. Jangan susah hati kalau faktor keselamatan di Jepun. Saya assurekan, mengikut pengalaman saya sendiri, memang selamat. Sebab saya pun, kalau saya pergi convenience store, kalau pergi Family Mart begitu, pulang kabut, saya park sejak kereta, kunci masih lagi di ignition, kereta pun masih lagi running. Masuk sejak di kedai itu, beli barang-barang, balik, tidak orang curi kereta, masih juga di sana. Walaupun ada kau simpan dompet kah, kau punya handphone kah, kau tinggal di kereta, tidak orang ambil tuh. Sama juga macam kalau kau pergi restoran, atau pergi stesen minyak, kunci kereta begitu. Kau letak kau punya handphone atau barang-barang kau di counter atau di meja, kau pergi tandas, kau balik, masih juga di sana tuh kau punya barang-barang. Jadi mengikut pengalaman pribadi saya sendiri, memang selamatlah Jepun. Apalagi kalau macam yang kalau kamu buat macam melancong secara solo begitu, memang selamat kalau kamu risau pasal keselamatan. Seterusnya, soalan. Oke lah, untuk bro. Pengalaman sebagai anak perantau di Jepun. Apa nasihat kepada kami yang menasihat kepada yang bakal-bakal atau berniat mau kerja di Jepun? Apa nasihat ya yang boleh diguna pakai? Nasihat saya sebagai vagabond, sebagai perantau di Jepun. Ini aplikasi ini boleh digunakan di mana-mana saja kalau kamu berada. Have an open mind. Jadi open minded, minda yang terbuka, bersifat toleransi, friendly, sopan santun, hormat negara orang, budaya sama agama dorang. Jadi be a responsible person and be a respectful person. Sebab kamu tahu juga kan, kalau ditanya kamu dari mana, dia bilang oh dari Malaysia. Jadi dia tengok kau punya budi bicara, kau punya attitude. Dorang pun rasa macam kau sebagai representative untuk kau punya negara, negeri, kau punya budaya. Jadi always be in your best behavior. Soalan seterusnya. Kau punya brother Ricardo ada bagi tahu, kau dulu pernah bertugas di Kuwait. Apa jenis kerja? Sama bahaya kah? Takkan kutibua kan di Kuwait? Apa jenis kerja? Kalau kutibua tidaklah bahaya kan? Ya bro? Ya, saya pernah kerja di Kuwait dulu, pertengahan tahun 2012 sampai pertengahan tahun 2013. Kira 1 tahun lah di sana. Saya di sana kerja kuntirik. Nah, ini gambar di sini nih. Handsome kah? Tapi itu bukan pertama kali saya di Kuwait. Pertama kali saya pada kalau silap tu bulan 8 ke bulan 7 tahun 2007 sampai sama bulan Mac 2008 kalau tak silap. Itu sebelum pergi Iraq sama selepas datang dari Iraq begitu. Seterusnya, apa kelebihan sebagai veteran? Apa kelebihan sebagai veteran? Dan bolehkah
kalau kerja balik dalam bidang militer kalau mau. Sebagai veteran, apa kelebihan yang kau dapat, sama ada apa itu? Boleh balik atau mau kerja. Kalau mau contohnya sudah retired kan mau kerja balik di militer, boleh. Ya, memang banyak juga kelebihan atau benefits kalau sebagai seorang veteran. Antaranya ialah kebanyakan company diorang bagi keutamaan untuk veteran dalam pengambilan pekerjaan begitu. Juga kelebihan benefits dalam mengambil atau buat pinjaman wang di bank, sama ada untuk beli rumah, beli kereta, beli atau memulakan perniagaan. Health benefits dan juga education benefits antara kelebihan atau benefits yang bagus sebagai seorang veteran. Okey, part kedua untuk soalan tadi tu. Boleh datang balik. Semua ikut faktor umur, sama juga faktor kesihatan. Berapa lama sudah separate dengan military. Tapi ada juga option yang lain, iaitu kebanyakan kalau kau sudah retire atau separate dengan military, banyak juga kerja yang kau boleh bekerja secara langsung dengan tentera atau sebagai civilian employee lah begitu. Dan soalan terakhir, undang-undang di Amerika dan di Malaysia ni tidak sama. Lepas tu sana pula mudah untuk ada senjata di Amerika, kan? Dan soalan saya secara pribadi, kamu ada senjata kan masa di Amerika? Ada apa? Ada senjata pribadi, sama kalau ada apa jenis dia? Dan kenapa Malaysia ni tidak boleh macam sana? Itu sebenarnya yang aku mau tahu. Macam payah betul di Malaysia ni. Bakakuk pun payah mau dapat. Ya, ada juga senjata pribadi di US. Sebab, this is the thing. I'm gonna give you a quote from Confucius. Dia bilang, it's better to be a warrior in a garden than a gardener in a war. Jadi, sentiasa siap sedia. Saya punya AR-15 yang civilian version punya. Soalnya perbezaan antara macam M4, tapi M4 itu ada automatic mode. Civilian version tidak automatic. Dia safe and semi. Safe, dia kalau tarik picu tidak keluar. Kalau semi, kalau ada run chamber, tarik tu picu, boom, dia bilang. Sama ada juga pistol saya ada Glock 19 second generation. Glock 19 ialah kaliber 9mm dengan itu compact. Saya ada Honor Defense Honor Guard subcompact M9 9mm pistol. Jadi subcompact ni lebih kecil dari compact. Dia punya lebih slim profile sebab dia single stack, bukan staggered. That's all I got. Oke bro, itu aja soalan dia. Terima kasih. Sama kasih doa-doa lah bro. Mana tuh kami bertiga nih kan podcast tuh hebat di Kota Meruni dapat pergi sana. Kan? Oke bro. Bella ciao. Apalagi kalau ada kamu buat rancangan kan, datang sini kasih tahu saya awal-awal, saya boleh ambil kamu di airport, jadi tour guide kamu di sini. Kalau macam Narama itu 2, 3, sedang saya boleh guna kereta kamu boleh tinggal di tempat saya. So save transportation money and accommodation for stay. Dan kamu boleh buat episod khas. Ini cerita dapur Johan. Itu sajalah dari saya. Terima kasih dengan soalan-soalan yang menarik. Kalau ada soalan lagi nanti, don't worry, don't forget to just ask me. So till then, I'm Johan, koresponden kamu di Jepun.
See you on next video. Peace out.